啦，咁樣呢條片呢就會講2024年嘅第一條啦。咁第一條題目呢就講關於 carbon 嘅，咁就講 carbon 有兩隻 isotope 啦，一個係 carbon 12，一個係 carbon 13啦。咁大家都知道呢 isotope 嘅 meaning 呢就係即係 different atoms of the same element 啦。咁大家都係 carbon 啦。咁而啲 atoms 呢，即係而家呢兩個 atom 呢，一個 carbon 12，一個 carbon 13啦，佢哋有 same number of proton but different number of neutron 嘅。咁呢度嚟講呢，如果你即係你可以計翻佢哋有幾多個 neutron 嘅咁樣，咁 carbon 12就有6粒啦，carbon 13就有7粒啦。或者呢，其實你都可以直接用個 mass number 去寫咁樣嘅，即係我哋可以講翻呢個嘅呢個 carbon 12呢。就有每一個 carbon 12 atoms 呢，就個 mass number 啦，the mass number of a carbon 12 atoms 啦，the mass number of a carbon 12 atom is 12啦。咁樣呢，因為我哋講 difference 啊嘛，咁所以我哋有 while 啦，咁樣有個比較啦，while 呢個嘅that of carbon 13 atom 呢 is 13咁樣嘅，係啦，咁樣啦。咁你亦都可以講個 mass 講個 neutron 啦，即係你可以講carbon 13有7粒 neutron，carbon 12有6粒 neutron 咁都可以嘅，係啦。咁跟住 part 2呢，咁就講緊個 relative atomic mass 咧就係12.011，咁就講緊得呢兩個 isotope 嘅時候就計個percentage abundance 啦。咁我哋呢就會通常呢，我哋計呢啲題目呢，我哋就會叻，因為得兩個嘛。咁例如 carbon 12嗰個係 x 嘅，咁 carbon 13個 percentage abundance 呢就會1減 x 咁樣啦。OK，咁所以呢，我哋就可以計啦，12乘 x 再加13乘1減 x，咁就等於12.011嘅，係啦。咁我哋用計數機撳翻出嚟啦，咁你可以計一計啦，即係13減12.011等於 x 咁樣啦。咁所以呢 x 呢就等於0.989，咁我哋計 percentage 啊嘛，咁就即係等於98.9%咁樣啦。咁講呢一條嘅時候呢，我諗起呢，即係 A Level 有一條題目啦，咁我哋睇一睇啊。呢個呢係 A Level 96年嘅題目啦，咁啊 Paper One 嘅第一條嚟嘅。咁佢不過暫時個 Paper One 呢，我哋就未學嘅。咁佢就不過呢度順帶講下啦，咁就講緊有個 mass spectrum 啦，of carbon containing compound 啦，咁就有兩隻 ion 啦，咁其實就係嗰兩隻 isotope 啦。咁一個 mass 咧就12.00，一個 mass 就13.03咁樣啦。咁個 relative intensity 啦，咁呢件 total 加埋唔係100%嘅，咁其實都唔緊要嘅。咁我哋計嘅時候，其實就係12乘100啦，再加13.003乘1.12啦，咁樣。咁但係呢，變咗佢個 base 咧就唔係100啦，就要將呢兩個加埋一齊啦。咁就係呢個嘅咁樣。咁你見到其實都係計到12.011咁樣嘅。咁如果中六嘅時候，大家學 mass spectrum 嘅時候，可以再睇翻呢一條題目啦。即係我諗起嘅啫，咁樣順手講下嘅啫。咁但係都唔係重點嚟嘅。好啦，咁跟住 part B 呢，就講緊呢個嘅diamond 同 graphite 就係咁兩個其實都係 carbon 嚟嘅。咁兩個 carbon 嘅時候呢，咁但係佢哋有咩分別呢？咁你見到條題目就講咗啦，diamond 就 poor conductor of electricity 啦，while graphite 係 good conductor of electricity 喎。咁佢叫你做啲咩呢？叫你 state the similarity 同埋 difference of diamond and graphite in terms of bonding and structure 喎，咁樣。跟住最後呢，就要 hence 啦，咁我哋就要 account for the difference in electrical conductivity 啦，咁樣。咁所以其實係答3樣嘢嘅。第一樣嘢要答到個similarity，第二樣嘢 difference，咁就 in terms of bonding and structure 啦。咁第三樣嘢答到個 difference in electrical conductivity，即係答到點解佢哋有個 difference in electrical conductivity 咁樣嘅。咁我就喺書度攞咗兩幅圖出嚟啦。咁我哋可以睇翻diamond 同 graphite 啫。其實我哋講咗 similarity 先啦。similarity 咧，其實大家都知道嘅，both have 呢個嘅 giant covalent structure 嘅咁樣啦。OK，咁跟住 difference 啦，我哋可以咧睇翻個幅圖啦，咁樣。咁你見到diamond 嘅話咧，其實每一個 carbon 咧，例如我哋睇中間呢一個 carbon 啦，佢係有1
2、3、4四個 bond 嘅，bond with other 即係 form 4 covalent bond with other carbon compound 嘅，唔係 carbon atom 嘅。咁但係咧你睇翻 graphite 嘅時候咧，我哋睇睇呢一粒啦。咁其實佢就係 form 3個 bond 嘅啫，係啦，3個 covalent bond with other carbon atom 嘅啫。咁呢個就係個 difference 啦，咁樣。咁我哋可以寫低啦，咁樣。我懶得寫，我哋 copy 啦，咁樣。係啦，咁就 similarity 就係頭先我都寫咗啦。哎呀，睇下先點樣可以 paste 係啦，咁樣啦，我哋咁樣啦，咁就係一個就係 4 covalent bond 啦，一個就3 covalent bond 啦，係啦，with other carbon atom 嘅咁樣。咁最尾啦，即係呢個第一點啦 ，similarity，第二點。difference 第三點就係 account for the difference 啦，咁就係因為咧一個就 form 晒4個 bond 啦，一個咧就淨係 form 3個 bond 嘅啫。咁 suppose 佢應該有4粒 electron 去 form 4個 covalent bond 噶嘛，咁剩咗嗰粒咧就係會變咗 delocalized electrons 啦。咁你就要講到 presence of delocalized electrons 而令到佢可以 conduct 到 electricity 咯。咁因為你要答 difference 啊嘛，所以其實兩個都要答晒嘅。OK， 好啦，咁跟住到 part C 啦，咁 part C 咧就係講緊即係 form compound 啦，咁樣咁就 C2N2 啦，咁就條題目啦，一個比較 unfamiliar 嘅 compound 啦，咁但係佢又講咗嘅有一個 carbon 性高 bond 咁樣嘅，咁所以咧你諗到啦，兩個 C 咁就有 carbon 性高 bond。OK， 咁跟住咧 suppose 佢哋可以 form 4個 bond 噶嘛，咁 N 又可以 form 3個 bond 噶嘛，咁個 N 喺邊咧？咁咪有3個 bond with N， 3個 bond with N 咯。OK， 咁呢個就係佢個 structure 啦。但係咧留意翻咧，佢條題目咧係叫你畫 electron diagram 嘅，咁所以我哋就畫翻 electron diagram 啦。咁就係有4個圈啦，4個圈，咁中間就係 CC 啦，咁就會係single bond 啦。OK， 咁跟住另外嗰度咧就會 form triple bond 嘅，triple bond with N 啦。咁啊記住唔好漏咗 N 咧，佢有 lone pair 嘅。OK， 咁樣咁就係呢個嘅 C2N2 咁樣啦。好，咁第一條就講到呢度啦。